Kum 50 ih khan hla tuk nawn lo ih maw? Tunu kum 20 ih hla tuk nawn hlah aw. Tunu kum 20 in 10 tla tu ti khial kha te. Tuzan ka sim ding mi ti hrawng ah tla kan si thlang ding cu maw? Hiti ve tla kan ti vut lo nawn lo ding cu. Kum 70 hrawng cun maw? Curuangah tuzan caan ah napi in kan ruah ding ka duh. Le Baibal ca ka vun siar ding ih ka sim dingmi tampi khan ah khan a um ko ih ka sim phah zo ih ka ruat. Le Baibal Ca Thianghlim a ṭul dan vekin hmun dangdang ta khal kan siar phah ding nain hmun thum ta tein siar ka duh. Kolosa tumpi 3 a fate 18 in 21. Kolosa tumpi 3 fate 18 in 21. Nupi pawl, nan pasal thu ngai uh. Kei pasal ka nei lo ti hlah, a nei lai dingmi hrawng, aw, pasal ka nei tikah ti kha nan rak ngai ding. Mino pawl kan ruah ka duh. Nupi pawl, nan pasal thu ngai uh. Ziangahtile Khristian nan si vekin cumi cu nan tuah dingmi a si. Pasal pawl, nan nupi kha nan duhduh in cum uh a ti lo aw Baibal in. Pasal pawl, nan nupi duhdaw uhla an hnenah awkam sang hmang hlah uh. Kan Falam Baibal in ka va duh em ve aw. Cun vun zoh le kan mitthlam a um sehla, nauhak pawl, Khristian nan si ruangah ziangtinkim ah nan nu le nan pa thu ngai uh. Hallelujah. Khristian na si le Jesuh neitu na si le ziang kan tuah ding? Nu le pa thu kan ngai ding. Mate, maw, lian lian ti lai khai ta ti, kun a nei ve ko, a khai ve ko men ti lo ding, a si ka nu ka khai ding ti ding. Kha Khristian Jesuh neitu, Jesuh dungthluntu nan si ruangah nauhak pawl, ziangkim ah nan nu le nan pa thu ngai uh. Cumi cu Pathian lungawitertu a si. Hallelujah. Amen. Rel tam ding um lo ti aw, fiang tuk. Nu le pa pawl ti lala, nan fale kha an thinhengter hlah uh, an thin a nautat ta pang ding. Efesa tumpi 6 a fate 1 in 4 tiang. Nauhak pawl, Bawipa ih hmin in nan nu le nan pa upat uh. Nu le pa upat cu Khristian ṭuanvo a si ih a ṭhami a si fawn. Nan nu le nan pa upat uh, a va mak em timi thukham hi na lam a tluang ding ih leitlun ah na nun a sau ding timi thutiamnak an pekmi thukham, timi thutiamnak a pekmi thukham hmaisa bik a si. Nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Cuai ah Khristian nundan, ziaza le zirh-awknak thawn cawm uh. Le nu le pa pawl tuizan ah kan khawm si ko ti aw. Innsang nei pawl te kan ruat aw pei. Kan innsungsang ah khan nu le pa pawl mah nupa remcang lo ruang ih fate king nan um maw? Mah a nu neh lo hlei tual a vuak ti bangin si lo maw? Mah nupa sinpi lo ruang ih thawh ve te fate kawk ngal. Pasal thawn ihkhun in tawh awk ruang ih fate tuarter, nupi thawn remcang lo ruang ih fate tuarter Laimi ah kan tam tuk. Baibal in ziang a ti, nu le pa pawl, nan fale pawl kha an thinheng dingin ti hlah uh, thanau tla thanauter hlah uh. Cuai ah a ti maw? Khristian nundan ziaza, Khristian timi cu ziang? Jesuh dungthluntu a si. Tuiṭum ah kan zir ṭheh zo, Khristian timi cu mi piangthar, Jesuh nunnak neitu, Jesuh ih neihmi kan si. Hallelujah! Khristian Jesuh ta nan si ruangah nu le pa pawl, nan fate kha Khristian nundan, ziaza ti maw? Ziaza, character, nuncan ziaza zirh uhla, Khristian nuncan ziaza le zirh-awknak thawn cawm uh. A va mak em! Daan Peksalnak a tumpi 6. Daan Peksalnak a tumpi 6. Himi hi cu Mirang in paraphrase an ti. Paraphrase timi cu a ngan dan vek cekci si lo deuh in a ngaitu kan dinhmun hrang in lak vekin ka rak siar ding. Paraphrase ka rak tuah ding. Daan Peksalnak Deuteronomy a tumpi 6 a fate 4 in 9 tiang. Maw Khristian pawl, maw Pathian nung biatu pawl, Jesuh nunnak neitu pawl, ṭha te ngai hnik uh. Bawipa amah pakhat lawng hi kan Pathian a si. Amen. Pathian, Bawipa nan Pathian cu na thinlung za, nan thinlung zate, na nunnak zate le na thazaang zate in na duhdawt pei. Maw Pathian mi pawl, maw Laimi Khrihfa, Zohnahthlak Khrihfa pawl tla kan ti pei. Tuihsun ih ka lo pekmi thukham pawl hi nan thinlung sungah cam ringring seh. Nan fate pawl zirh sin uh. Inn nan um tikah siseh, a leng ih nan feh tikah siseh, sim ringring uh. Nan colh tik le hna nan ṭuan tik khalah sal ringring uh. Nan ban ah ṭem uhla, a lo theitertu dingah nan cal ah bel uh. Nan innsangka tlunah le nan kotka par khalah ngan uh. A va sunglawi em! Timote kuat khat a tumpi 5 fate 8. Timote kuat khat tumpi 5 fate 8. Sikhalsehla mi pakhat cu a sungkhat, amah ih innsang sung hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun, a zumnak a dungtun a si ih zum lotu hnak hman in a sual sawn. A dang a ṭulmi cu kan rak siar phah ding, nain pakhat ka bet hrih duh. Efesa tumpi 4, a fate 27 in 29. Efesa tumpi 4 fate 27 in 29. Satan kha tikcu ṭha pe hlah. Fir a fir ṭheutu, ruk a ru ṭheutu cun ru nawn hlah seh. Amah a nunnak hrangah felfainak thawn pumcawmtu si dingah le mifarah a cawmtu si dingah a kut rori in hna ṭuan seh. Hallelujah! Nan biak awk tikah ṭongkam hrang hmang hlah uh. Mi tu ah kan ngai zo, pacang pawl, na nupi kha ṭongkam hrang in ti hlah ti si lo maw? Cu lo hman a si lo, zumtu khat le khat karlak ah nan biak awk tikah ṭongkam hrang hmang hlah uh. Nan ṭong a theitu pawl in ṭhathnemnak an ngah theinak dingin ṭong ṭha le ṭong mawi hmang uh. Pathian in a thu kan siarmi hmangin a ngaitu kan zate nunnak thluasuahnak in pe cio hram seh. Amen. Innsungsang thupi zia ṭha ten na ngai uh kha tlangval pawl kha Pathian thu i simmi menmen lo, a hmin sim duh nan um pah. Leilung tlun ih Pathian mi ropi mi hman kum zabi kum 21 ih kum zabi kan ti kan nei hinah a Mizoram deuh ahcun Reverend Run Cung Mang cun thiante kum zabi ti loin kum zabu ti le ṭha deuh ding a ti. Yasu ti sui ruangah maw? A ziang khal a si khal le kum zabu maw, kum zabi 21, 21st century, Pathian mi hman ropi a simi Billy Graham. Tu tla hi a fapa Franklin Graham. Tu a ra lai dingmi thla maltu ratu rei hlanah Nagaland ah ra dingin sawm a si nain India in visa a pe duh lo. Poi zet. Nasa zetin Nagaland ah Naga Baptist Council in, Churches Council pi in program tuah in ra dingin beisei si. A pa cu 1970 le paziat dah a kum cia ka sim sual bang ding maw? Cumi ah a ra zo Billy Graham kha Nagaland ah. A fapa tu India in cam visa pe duh lo. Le ka sim duhmi cu Billy Graham in hiti a ti. Nan duh le nan rak ngan ding. A good marriage is the union of two good forgivers. A simmi cu kha innsang kan timi tu ziang, nupa, nunau le mipa nei awknak in inmi a si. Billy Graham in a timi cu a ṭhami nei awknak cu, good marriage timi cu ngaidam aw theitu, ngaidamnak nun a neitu mi pahnih umkhawm kha an si a ti. A thupi tuk, Billy Graham maw? Bible ca si lo aw. Billy Graham, kei cu ka va Pathian i zaangfah ve. 2008 America kan thlen ṭum ah Billy Graham tindan tla ka va kai ve nga cu maw? A let hmat, a let hmat kan ti maw? Maw? A signature. Amah i signature rori certificate kan lai dan te. Certificate te tla ka ngah ve, ka lunghmui ngaingai. Ret zeizei maw? Ziang ka ngaisang tawh. Cunah mele tuihlan ah khan kan Falam kiang, kan Falam i 1980 hrawng ah piantharnak a rak thlen pek hrawng kha piantharnak thawn le thlacam le an rak uar cu Pathian thusimtu pawl in le thla an sim. Kha kan i mi piangthar cun leilung tlun huap in thangṭha simtu hrangah thla kan cam ding. Pathian mi hman Billy Graham hrang tla thla kan cam ding. Pathian mi hman T.L. Osborne hrang tla thla kan cam ding ti kha kan evangelist pawl in sim hai kho. Nang kan ni Cinmual veng i kan pitar le putar le nu le pawl cun a cucu an lungawi ve tuk, thla an cam le an hmin an sal ve. Billy Graham ti sal thiam nawn hlah. Maw Bawipa, Pu Bill Kam hrangah thla. Billy Graham dah kha Bill Kam a suak. A dik tuk tio. T.L. Osborne ti tla thiam nawn lo cu maw? Maw Bawipa, Pu Tial Bawng hrangah. Billy Graham kan Bill Kam a cang i. Pu T.L. Osborne cu Tial Bawng a suak. T.L. Osborne hi Pathian mi hman ropi zet si. Cumi ka sim tla hi cu pumdom in a ti. Cumi lai ah T.L. Osborne thawn kan tong aw, a fanu kha in sawmtu a si anmah kha. America in sawmtu le in hruaitu an si. Tangdor ngaingai ani tla cu a rawngbawlnak, Thuthang Ṭha simnak in mithi hman an tho. Mitcaw khal khua an hmu, mizeng an dam, mangbangza Pathian i hmanmi mi tangdor te si. Cu lo ziang mak ka ti tukmi pakhat ka lo ruah ding. 2008 kan thlen tikah kan lammi cu ka thleng tam lem lo. Doctor Billy Graham a dam sung, tunah kum 80 a nai zo i maw? Tikher kho te mawtaw maw, a mawtaw cu khi Rangoon i, Rangoon thleng pawl in nan thei ding, Likkhung mawtaw kan ti ma khi, ning nau sin, cum kheng vek te khi, tikir ki te khi, khi mi a mawng a le. Ka thinlung ah cun a rei hi tluk rei tlun i rawngbawltu ropi tla cu ti aw. A la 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 BMW maw he mawtaw turu tak mawng ding in ka ruat. Timothy Konia, "Come, come, come, sit with me," ti. A mawtaw maw cu Likkhung mawtaw te. Rangoon i milian hman i hman hman tum lo ding mi. Aw, Pathian mi pawl an va danglam em. Cu lai ah kan Laimi America umnak kum 5 hman ti lo cu, SUV an ti, sui, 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 sui an ti. An mawng ai ka za a si men. Ka ding hman zak lam. Pathian mi pawl cu vek so ko. Mak hi ka ti tuk in simmi cu T.L. Osborne in i timi Timothy. Keimah cu kei lungawi tak in amah thawn rawl i voi thum kan ei tlang pakhat ka lo ruah hrih ding. Ai hi cu nan lak phak in a ka lo pe ve ding in ti. Keimah cu ka thinlung te check in pe cu maw, ban check kha ka thinlung te, wow. Doctor T.L. Osborne, Pu Tial Bawng ram in pek mi laksawng. A mal bik dollar 5000 lo le 10,000 cu si ko lo pi maw ka hei ti. Ka thinlung te, cabu te tin a re te, caik te ni pe. Himi cu nan nupa hrangah nanmah i hman ding rori a tin pe. Phur tak, mi ropi minthang tuk i laksawng ti. Ka va ong cu dollar 100. It touch me. Ka thin i sun zet. Voi hnihnak mawt rawl kan ei tlang. Africa ram i hnaṭuantu bishop pawl tla, archbishop tla an tel kan tho ko. Ka sut, I want to ask a question. Thu ka sut duh. Ka timi cu Pu T.L. Osborne, a fanu Bishop Ladonna Osborne, a fanu Osborne cu 2005 Aizawl i crusade an nei ka ṭong lehmi ka si maw? A ṭong ka let sa ruah in sawm ka si. A fanu kha lo, Bishop kha lo ka simmi, maw ka pu le nu, kei cu tu ka va tlung ding i America an va thlen cu dollar tam tak thawn tlung ding ah si in rak ruah ding. Kei tu ka pu, Papa T.L. Osborne in laksawng i ṭhen le dollar 100 si kho. Mi in le ka va tlung ding i paisa tam tak tlung ding ah in ruat ding si kho. Ziangtin ti pek ka ti e. Ziangtin ka tuah pei ka ti. In zoh, very good question. A ṭongmi lak i thu pahnih ka hngilh in ka hngilh thei lo. Pakhatnak Timothy. Ka thin khal i suntu ni khalah in simmi cu dollar a si maw, rupees a si maw, kyat a si khale, ziang ram paisa khal a si le, fangkhat te na hmu khale, don't take it for granted. Na hlawh in a ngahmi khal a si maw, mi an lo pekmi ziang a si khale, dollar pakhat te na ngah khale, rupees fangkhat na ngah khale, Pathian hnen ihsin a rami miracle a si ti kha thei ringring aw. Hallelujah. Kannih cu ka ṭuan man kan ti maw? Aw, si ngai pakhat. Man khung tuk ka ti. Paisa lei thei lo, fak ṭha e. Pahnihnak, Timothy na va tlung ding i, aw, cu phan per ṭul lo pi. Leilung tlun in Pathian mi man ropi dawn a za lo ka lo ṭhen ti cu, 1000 lei ṭhen ding a tla va rel lo hlah awla. Ti aw thei tak vekin tam tak tawk vekin rel hlah awla. A si dan vekin rel ka bawl ai ti. Cu ruangah tuizan khan a si dan vekin ka rel. Hrekkhat cu ti awk thei kan cak lo tuk i ti aw. 500 ṭhen kha le 1000 ṭhen ah kan rel i. Mi si lo lo ah in ring sual. Tell them as it is. A si vekin rel aw. I simmi pakhat te thazaang ka ngah tuk. Innsang nun khal a pek ṭheh. A relmi pakhat ka thinlung a um zetmi cu maw a lo sim ding. 1995 nan thei ko ding. Russia ram ah si lo maw? Maw, nasa zetin communist ram kha tlu cu maw Russia ram kha. Communist a cemter i, cuvang cu communist an cak tuk. Cumi le vete Russia ram hi cabu hi, Russia ram ah cabu kan print thei, gospel thuthang ṭha cabu kan print thei ti kan thei ruangah. Tuihlan in thla kan cam rero lai mi, kan cam rero mi. Pathian in in sansak i, tuni ah cun zalen in Russia ram ah cabu tla kan tuah thei, Pathian thu kan sim thei thlang ruangah in ti. I simmi ka thinlung um zetmi cu ka nupi Daisy Osborne, ka nupi i annih cu nan thei ve, an ram a ṭhat tikah maw, a thinu insurance ka tampi um cu paisa kha. Ka nupi i ngahmi insurance paisa hmuahhmuah pakhat hman kan hmang lo. Russia ram i thuthang ṭha thehdarnak cabu printnak ah kan hmang a si. Hallelujah. Mak hi ka ti. Cun na ti, ziang maw cu um lai maw dang ka ti. Um lai a ti. A dai lo vi a ti. A dai lo vi ka motor tla malte hi na ki malte ṭha deuh ka hmang thei. Asinain a dai lo ruangah ka motor ṭha deuh ka zuar i kei cu a fate a simi mi te ka hmang. Ka paisa, ka motor zuarnak paisa hmuahhmuah Russia ram thuthang ṭha simnak ah, cabu printnak ah kan pe thluh a si. Kannih thaw cun danglam rau tio. Kannih Laimi rawngbawltu hrekkhat tla cu America thlen cu kaih tuk ti mai mai ti thlang thlang. Australia thlen cu kaih tuk timi a kaih ti va fang hrawng i rawngbawl tla kan um. Hi ve ka ruah le aw kan va tluk lo e. Pakhatnak cu ruangah tuizan ah ziang ah ka rel lo cumi pawl pakhat ka relnak san cu. Naupi kan ruah sal a cu innsang kan kai khawi awknak ah Billy Graham in simmi nei awknak timi, nei awknak ṭha timi cu ngaidam aw theimi, ngaidam awknak nun a neimi pahnih komkhawm an si. Cu lo dang Pathian mi man ropi zet Charles Spurgeon. Thuthang ṭha simtu mi ropi thotho si. Hitin a ti, "Train up a child in the way he should go, but be sure you go that way yourself. Be sure that you go, be sure you go that way yourself." Spurgeon in a ti ve mi cu ziang a ti, na fate le cu an fehnak ding lamzin ah zirh aw, kaihruai aw, asinain cuih lamzin cu nangmah rori in na zawh ti kha fiang hmaisa aw. Mai zawh lo mi zawhter tum ci a si lo. Keimah na nu hman khaini ka phiat thei lo, khaini bawm lo ti vek tla kha zirhnak a ngah lo. Keimah na pa hman kuak ka fawp ringring, ka thlah thei nawn lo, kuva ei hlah, kuak fawp hlah ti sim a ngah lo. Kan sim dingmi cu kanmah in kan zawh ṭul. Mino pawl tu ni ah hmailam in kan miphun hrangah innsang kan ram a dam ṭhatnak dingah a hramthawk cu innsang a si. Mother Teresa in ziang a ti, kan thei Mother Teresa mi ropi tuk. If you want to bring happiness to the whole world, leilung tlun ah lungawinak na thlen duh a si le, go home and love your family. Leilung tlun ah lungawinak thlen na duh a si le, va tin aw, va tlung aw, na innsungsang mi pawl kha va duhdawt aw. Mah innsang ah cu kiosa ve, biakinn thleng le tu ve um ngah lo. Nu le pa pawl, mino pawl cu mi si kan ruah cia ka duh. Curuangah tu ah fala tlangval tete no nawn hi zat kan lo nei. Ka va lungawi em, hallelujah, ka lungawi zet. Na innsung fala tlangval nan nei ding thawk ihsin Pathian mi nan nei pei si lo maw? Thla nan cam tlang theimi a si pei. Ngaidam aw thei dingmi nei ding a va thupi em. Ka ton ton ti vek ci si lo. Pathian i lo pekmi te siseh, Bawipa ṭihzahmi te nei kan tum pei. Cu mi hnam ka mi hnam ti hlah u si. Pathian ah hnam thleidan a um lo. Hallelujah. Amen. Pathian ṭihmi a si phawt a ṭul. Ngaidam tlang thei dingmi, value kan share tlang theimi a ṭul. Innsang kan fuh lo ruangah khuatlang in kan tuar. U le nau le nu, Mizoram in, Mizoram thurel tam thei nuam cia lo nain, Synod rori in rorelnak khalah an agenda pakhat ah an put lu kha nan thei maw? Kohhran tum bik member ting 6 lai an um Mizoram ih Synod in, Presbyterian kohhran in. Rorelnak an timi cu kan inkhawm hi a tam lutuk deuh a niang a, innsung khur hi kan thlahthlam deuh le kha khawtlang kan buai bawk si a, inkhawm hi ti tlem ni seh ti kha rorelnak an pulut mane pui ve deuh a nia. A diknak cin a um si ding cu. Biakinn lamah kan cangvai tuk, inn lamah caan kan hmang lo tuk, curuangah kan biakinn program kan ṭhum deuh kei uh an ti sinain mipi in ro an rel ih ṭhum lo in a tlu. Ka amen rau in. Biakinn program tam kha sual lam pang hlah, nu le pa pawl, fala pawl. Ei, kei cu biakinn ah ka feh tuk, ka hmang aw tuk, ca ka zoh man lo ti hlah. Na khawm ṭhul hlah. Na khawm a si le, khawm zan a si le, khawm zan sung ih na caan hmanmi kha na cazohnak kha caan hmang sal aw. Na khawm a si le, a thaizing kha 6 na tho le 5 tho aw. A sa ṭhu lai ma. Khawmnak ti tlem ci a si lo, si ko, Mizoram thu dang in feh seh. Tuni caan ah kan sung kan hmai lamah kan innsang ah ihsin kan thawk theinak dingah cun a va thupi lawmmam em. Pathian ngai poimawhnak kan nei maw? Biakinn ngai nan nun kan nei maw? Tui ka siar zomi Baibal cang hmuahhmuah kha sermon bet a ṭul lo, a fiang cia thluh. Paul ih sermon si mai. Paul ih sermon mi kan ngai si mai. Ka bet dah ning sawn kha ka thei lo. A fiang tuk. Curuangah tuni ah innsang kan din dan dik hram seh. Hallelujah. Ka ton ton din ti pang hlah. Na nei fuh lo ding ai cun maw, nei lo le ni na um khal ṭha deuh. Hallelujah. Fuh lo ih um rero ding hnak cun, cun a nei zomi pawl khal Paul in a sim, Pathian thu a um cia thluh. Zumtu zumlotu rak nei aw kan um pang khal a si le, Korin kuat khat a tumpi 7 ah um ṭheh. Ka nupi ka pasal zumtu a si lo, ka ṭhen ding ti vek tla ti lo, thla cam aw. Pathian in an nun ah hna a ṭuan thei lai. Asinain cuvek na si lonak dingah na duhhrilnak kha dik hram seh. Pathian thawn a feh dingmi innsang ding aw. Cun nan innsang ah thil poimaw zet rang nawn in ka siar ṭheh zo ruangah ka rel ding. Kan innsang ah cun Pathian thu kan zir awknak ding a si. Hallelujah. Innsang ah Pathian thu kan zir awknak ding a si. Teach God's word, number one. Number two, discipline with love. Duhdawtnak in discipline. Nuncan ziaza ṭha. Remnak nun kan tuahnak ding hmun hi innsang a si. Amen. Number one, teach God's word at home. Discipline with love. Duhdawtnak in. Kannih cu duhdawtnak si lo pi. Nu le pa hrekkhat nan fale nanmah cu Baibal cang nan hei la si lo maw? Thufim ah tla um kha. Na fate kha funghrek in thawi aw, a thi lo ding. Cumi cia la tahratin Laimi nu le pa. Mai pasal thawi ngam lo ruangih fanu thawi nan tampi. Nan duhdawtnak si nawn lo, nan pasal tlun ih nan thi, nan thinhengnak hrih thlaknak ah fale in thawi cu maw poi tuk. Ka dam sungah voi khat cia lo ka pa in i thawi. Cu kha cu farah tuk ruangah ka ruah, ka ruah le ka pa tla ka zoh le ka zaang vek a fak, ka ṭah ha tla suak. Mi milian deuh tla seh la tla ka ti le ka pa ih pathum deuh tla seh hei ti. In thawi lo men ding nan kan i thil dang si lo. Kan nauhak lai ah nan thlalangpi kan nei lo cu maw? Thlalangpi hi hman tum khi fatete kan tete sino te kan hmang. Fatete lawng si ka pa in le nang cozah na ṭuan ti cu lei bak in si dih. Thlalang ei ka fale unau hnih thum te kan si si thlalang ka lei ding a ti. A lei cu maw cabuai ah rak ret kei phur tak he thlalangpi kan nei ti kei thei lo ka ret ka ret ti kuai. Ai, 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 thian nun thang a ra reng lo ti vuak ka tong cu maw. Thlalang kuai ruangah, khatla ka pa kha i duhdawt ruangah a si lo. Leiba leimi ka khuai ruangah a thinheng hi thlalang i hmuh a si cu. Kei tak zawk la lo. Ruangah te cu, thlalang kha pi cawk lo ka tuah ding ka ti maw. Ka ruat dah lo kha ka pa nih thawi. Voi khat cia ka dam sungah thawi ka tong. Tuni ah mi tampi a hmaan ko e, kan fale thawi, a thawi tengteng si lo. Curuangah tuni kha kan ruah ding ka duh, duhdawtnak in nu le pa cun kan fale a ṭul lo ah ninghang ding ter ding tla si lo. Nu le pa pawl nanmah nu, nupi pasal nan si ti khalah ralring aw, ka lo cawm e, ka lo cawm. Nang in na cawm lo, Pathian in a cawm. Hallelujah. Ka lo cawm ti tla ti lo, Bawipa i cawm. Ka nu, i cawm ti, ka pa i cawm. Aha. Si, na cawm lonak hmun ah ka feh lai, an lo ti daih ding. Cule a ṭul lo in an kawk tam tuk le keimah ih tonmi thluh ve si maw hi cu? A ṭul lo in an kawk tam tuk le nan hmai ah cun ti khiau khi nan to kei. Ka fa in, ka fanu in, ka fapa in ka thu i ngai hmang nan ti nan an fala an tlangval thu an ruat daih ding. Ka tonmi thotho cu khal maw? Curuangah a ṭul lo i ti rero tla hi. Napi ruah a ṭul, tulai san tla cu tampi sim a ṭul lo, a ram i zirin nauhak tla cu thawi thei nawn lo pi. Tlawng sia sia hmang in nauhak thawi thei nawn lo pi. An thawi a si le cu phunphun a um, child right timi a um. Cozah in dan an hman vivo mi a um. Ruangah duhdawtnak in kan sim hrin ding a si. Hallelujah. Pathum ta sim ben cia. Live a godly example. Innsungsang hi Pathian mi kan sinak, kan fale in in zohṭhimnak ding hmun a si. Hallelujah. Innsang hi kan khukbil thla kan cam tlangnak ding hmun a si. Innsang ah khuk nan bil tlang dah maw? A man man rawl ei TikTok. Kan hnaṭuan ruangah man caan a bang lo le cu ka thei thiam cu thu dang a si. Cu lo hrimhrim ah a si thei tawkin innsang ah rawl khal kan ei tlang ding a si. Thla khal kan cam tlang ding a si. Khuk kan bil tlang ding a si. Innsang khawm tla kan nei ding a si. Innsang ah Baibal kan siar ding, hla kan sak ding. Curuangah kei tla tu in DVCF tla ka lo lawm zet. Faniang le tete biakinn ah an to thu an ngai. Ṭha ka ti. Biakinn i an umdan, kan innsang i kan umdan i biakinn ah tampi a lang ṭheu. Curuangah himi hngilh hlah uh si. Nu le pa pawl khal, tuni a fala tlangval pawl, cumi dingin an thluak kan ruahnak ah um cia seh. Palinak ah provide and protect the home. Na innsungsang i ṭulmi cu innsungsang kha kilhimtu ding, a ṭulmi petu ding nu le pa pawl ṭuanvo kan nei. Curuangah leilung thlittu nu le pa a si lai dingmi mino pawl khal napi in kan ruat pei. Panganak ah love them unconditionally. Duhdawtnak i kan ṭhanlennak ding hmun a si. Paruknak, manage the household with wisdom. Paruknak ah cu innsungsang i Pathian hnen ihsi a rami fimnak thawn kan kaihruai awknak ding a si. Sum le pai hi pakhatnak a si lo. Bawipa ke hram i innsungsang khuk kan bil i kan mitthli a tla, thla kan cam tla, Bawipa kan thangṭhat tlang hi a man a khung zetmi a si. Cumi innsang ah na tuah lo pang a si le, an nauhak tuk lai pam na ti a si le, kum 11, 12, 13, 14 an si hnuah na mitthli lo tlatertu an si lai ding. Kan nan nauhak lai rundamnak co hai seh. Jesuh nunnak nei hai seh. Tuni fala tlangval pawl himi dingin kan miphun dinnak dingah innsang ah cuti vekin kan kaihruai aw a va ṭul lawmmam em. Cuvek thotho in a lehlam side malte ka run sim ta duh. Nauhak pawl, fale pawl, Pathian nan nu le nan pa cu upat uh. Hallelujah. Nu le pa upat cu damsaunak thawn, thutiam thawn a fehmi Pathian i thukamnak a si. Nu le pa upat aw. Na nu le na pa ziang ser lo in um hlah. Hringtu nu na nei lo tla si men ding. Hringtu pa hnenah na um lo tla si men ding. Na nei lo tla si men ding. Na nu kha hmuhsuam pang hlah. Mah lawngte pakhat rel ka duh. Kan la kan nih, kan Zohnahthlak ah nu le pa te hi kan hmuh thei Pathian a ni ti kha kan rak sim ṭheu, pi le pu san ah maw an rak rel ṭheu. Asinain Baibal ṭongkam si lo kha kha. Asinain hi cu kan thei ding a ṭha, nu le pa hi Pathian cu an si lo. Asinain kan pipu pawl cun kan hmuh thei Pathian nu le pa an rak ti ṭheu. Nu le pa ziang sia lo i khawng ton ngaingai a thei lo. Na li le na ram hnenah, na pi na pute hnenah na ṭhang tla si men ding. Na ṭhanglennak nu le pa vek i lo, fa vek i lo kilkhawitu kha upat aw, ṭihzah aw, khawng tonnak a si. Baibal in simmi pawl hi a fiang tuk. Curuangah tuizan caan ah hi kan siar zomi pawl hmuahhmuah khan fiang tein in sim. Cu lawng hman a si lo. Nu launak pawl tla kan thei ding ka duh. Nu le pa innsungsang kilkhawi nangmah le keimah i ṭuanvo a si. Mi pakhat cu a sungkhat amah i innsungsang hman kilkhawi loin zianghman ah siar lo a si ahcun a zumnak a dumtun a si i zum lotu hnak hman in a sual sawn. Na nu le na pa, na u le na nau, na sungte, na innsang pawl kha kilkhawi aw, duhsak aw, bawm aw. Cumi hman kilkhawi lo cu zum lotu hnak hman in an sual sawn. Ka nu le ka pa ih paisa dil lawnglawng an ti, ti pang awla diltu na nei kha lungawi sawn aw. Pek ding na nei lo khale ka nu ka pa ka remcang lo, theihtawk ka rak tuah pei ti uh. Tuni caan ah santhar no nawn pawl hi kan theih dingah thupi zet. Nu le pa duh tawk tawk ih ṭong ṭha lo tinreng ih ṭongsan tla kan um. Nu le pa na aa tuk ti tla kan um, a si thei lo. Nu le pa ṭihzah ding, upat ding, an thungai ding. Aw, anmah kilkhawi ding ih kan ṭuanvo a si. A va mak em! Nu na nei tla le na nu kilkhawi aw, na pa cawm aw. Rel ding a tam tuk ding. Cuvek thotho in u le nau le nu deuh dan pek salnak ih kan simmi pawl hmuahhmuah kan siarmi kha cing uh si. Pathian thu cu innsang ah sim aw uh si, zirh aw uh si, khukbil thla uh si. Kan fate an dam lo tikah Bawipa hmin in thlacam sak uh si. Amen. Ka ningzak in ti hlah, ka ning a zak ti hlah, thlacam sak aw. A va thupi em! Cuvek thotho in Baibal in sim vekin, nupi pawl nan pasal thu ngai uh, ziangahtile Khristian nan si vekin cumi cu nan tuah dingmi a si. Pasal pawl nan nupi duhdaw uhla, an hnenah awkam sang hman hmang hlah uh. Nauhak pawl Khristian nan si ruangah ziangtinkim ah nan nu le nan pa ih thu ngai uh, cumi cu Pathian lungawitertu a si. Duhdawtmi u le nau le nu, tuzan ah hi kan hngilh lo pei. Thufim bung 14 cang 26 ah sim vekin, Pathian ṭihzahnak in mi pakhat le a innsang hnenah amah le amah rinsan awknak le humhimnak a pek a si. Kan innsungsang hi Pathian ṭihzahnak thawi dinmi a ṭhangsomi si vivo hram seh. A khaikhawmtu dingah ka duhmi cu Efesa tumpi 4 ah in sim vekin, ruh a ru fia fir ṭheutu cun fir nawn hlah seh. Amah nunnak a cawm, amah nunnak hrangah felfainak thawn pum cawmtu sisehla, mi farah a cawm theitu le innsungsang a zohkhenh theitu si dingin a kut rori in hna ṭuan seh. Hallelujah. Amen. Zaangzel hlah uh si. Pathian fale te cu hna ṭuan ding kan si. Don't be lazy. Take care of your parents. When your mother is old, don't despise her. Love her. Care for her. Nu le pa ziang kan siar lo hi maw? Nu le pa sungkhat unau kan zohkhenh lo, kan bawm lo hi zum lotu hnakin kan sual sawn. Nunau pawl, nunau nu lam pawl khal, ka keimah lam ti tla si lo, nunau pasal lam, nupi lam ti a um lo. Nupi lam, pasal lam khal na nu le na pa duhdawt aw. Na ni le na rang khal upat aw. Na pasal lawng ti hliap hliap aw hlah. Cuvekin mipa pawl khal, mai nupi a e, mipa lam lawng kan si, nunau a ṭul lo ti hlah. Innsang kan nei aw hnu hnu ah khatlam khatlam hrangah thluasuahnak ding kan si. Cumi dingin Pathian in innsang a ngai poimawh. Rel ding tam zet a um ding nain kan siarmi khan a khaikhawm. Pathian ṭihzahnak in innsang din hram uh si. Cun a netnak taktak ah pakhat, innsang kan din tikah fa neih mal hi uar hlah uh si. Cangkang tiah an ruat. Kei cu hi cu ka rel vivo ding. Kei tla ka rak aa tuk, Pathian thusim ka si nain. Unau kan tam ve tikah kan ni nang unau thu mal tam lo pi 13 lawng. Aw, dang cun rak thi maw hmaisa lam. Ka cincin ah unau 10 lai kan si tikah, ei, kan tam ka ti, ka pa, kan va tam tla ka ti, ka rak aa tial tial dan ka ti. Ka ruat sa. A hmin ka sal lo ding, kan unau, kan sungkhat ṭong ol tak mi a ra. Ei, ka usuk nan ni ti si, ramsa men bangin kum tin te nau nei ti kan cio ve, ka nau len cio ve cu maw. Ṭong ol ra. Asinain tu ah ka ruah taktak so maw. Tu ah unau a dammi pakua kan si. Hi lamah pahnih kan um. Pathian zaangfahnak in ka pa in nu le pa innsang ah zingah thla in campi, zanah thla kan cam. Kum 3 ka si ah kanmah Falam in Bible kan nei hrih lo kha lai ah kum 3 ka si in Lai ṭong in Bible ka siar thiam. Kum 7 in rundamnak ka co. Kum 12 in Pathian thu ka sim. Tuni Pathian thu ka simmi sermon mi tampi innsang ih ka pa ih in zirh ṭheumi pawl tla ka sim salmi an tampi. Pathian thu cu a nung. Innsang ah khuk kan bil. Tuni khalah ka innsang ah Guwahati ah cucu kan tuah dan a si. Thlahthlam hlah uh si. Investment tum bik paisa cen ṭul lo cu na innsang hrangah na caan pe aw. Khuk pe aw. Falam tlangval pawl caan nan nei lai nan van ṭha tuk. Lian Lian pa hi cun ti ngaihnak um lo, a nor in a nor ṭul ko. A ziang ti zong a Lian Lian nun a ngai ve pam ko i ṭha ko. A nei zo pawl cu Pathian kan rinsan pei si lo maw? Kan palnak ah kan zuam sal pei. Na fale hmai tla zu in hruai hi hlah maw? An tuah ding na duh lomi tuah pang hlah law. Hmailam hrangah kan miphun damnak dingah innsungsang ah so khawm maw? Innsang ah kan khawm caan ah ka fa maw? Nang cu maw bawi na ṭuan tikah maw na ei ru ve lo pei ti aw. Na fate na thlam ah um ringring seh. Hallelujah. Biakinn ih evangelist thiante ti vek pawl ih thusimmi lawng ah si hlah seh. Kan nu le kan pa ih ka in hna an kan hna khawh ah ka fa nang cu maw sibawi na ṭuan tikah maw mi na duhdawt ding so khawh. Biak har in um pang hlah maw ka fa. Aw, ka fa, nang cu bawi na ṭuan leng lo na ti tikah, engineer na ṭuan tikah, ei ru pang hlah maw? Ei ruk paisa tla nu le pa in cawm pang pei. Na ei ruk in cawm ding hnak cun ka fa, Bawipa in cawm ding tla kan ti thei cu. Cumi innsang ah kan zir a ṭul. Pacang pawl ler tuk tla ṭha lo tio. Na fale nangmah na ler ruangah ka pa ka nei lo ti tla an um so ko maw? Thih hlonak ih kan tan awmi cu ziang ti ṭha maw? Mitthli a tla ko, Bawipa ih kan pa ṭha bik a si. Pa um cing nain innsang ih ṭuanvo la lo tu tla si pang hlah. Patui tlangval pawl nan thei ding. Nupi nan neih tikah kei cu ka nupi ka duhdawt ding. Amen. Ka nupi ṭonghrang in ka bia lo ding. Mawṭaw kan to khal le ka nupi sangka ka on sak ding nan ti ding. Gentleman dan si cu. Kan ni Laimi cu, mah te ti thei kar ba. Le lam na. Mawṭaw to ding le na fala kha tlangval pawl. Tui ka lo check ringring thlang ding he. Na fala kha a mawṭaw to ding sangka on sak. Gentleman dan zo kho. Mi cangkang tuah dan. Kan ni cu tau ti mah le tau nen nen. Ra lut, ra lut, men tai te wan. Keimah i si thawk in ta si mai te. Kan zu sa ra ṭul te o. Na nu duat o, si lo maw? Ṭonghrang in bia hlah. Nunau pawl nan pasal thu ngai uh ti si lo maw? Cun Bible in ziang a ti, mipa pawl, pasal pawl, nan nupi pawl cu duhdawt uh. Ṭonghrang hman in bia hlah uh a ti. Ai, hi vek ka rel le pa nun tio. Tio. Ai, nan nu kha ṭonghrang hman in bia hlah, lo lo thau chim na, duhdawt aw la, na thu hi cu maw, na rel hlan a lo, thlun thlun a si. A thu ngaingai si. Kannih cu na cu mi pathil thum ding ti cia lawng. Pastor hi kha kha kan lak thlau rengreng. Innsang harsatnak um le, nunau nangmah na sual, na pasal na duh na ti za lo. Nunau lawnglawng kan phom ciam a. Cumi ding si lo. Mipa pawl in te ziang si a na, a nupi a duat ding si. Keh thei dom in a dom ding a ti kha Peter cakuat ah tla cu. Na pasal in lo duat seh, duhdawtnak ṭongkam nem te ti awla ai na ti ral dah i zel ding si. Mipa pawl na thei thiam tio. Fala nan neih a netnak taktak aw, tuk voi thumnak si ka bang. Fala nan neih kha na si he tio. Kei si, sam sam ka deuh, sam ka deuh lai, ka deuh lai, lo tlat ti hlah. Nangmah lawng mipa man lo ti dai ding va va na tum na. Duhdawt aw ṭong nem te si maw? Ai, nute, mawi te ai nang cu maw? Na sam sa le na kai dan. Ti aw la maw? Ai, ai, sam tawi a tum lo na sa ding. Ai, ai, tu zan cu. Ni te Mizo, ni te na kai dan ti aw. A dam sung Mizo ni lu ding. Ai, ka thu ngai ngai si. Ci la vin no na vi bawng bi hu la. Thim a kan thi tawn hi vek i mi uk tu ka lo thi lo, an lo ti dai tu cu. Nangmah si sung nan. Cu ve thotho nunau ka lim. Si lo maw? Cutin tuah ti vek ding a si lo. Keimah paisa ka ngah deuh ti ding tla si lo. Pathian in retnak zawn ah nu le pa Pathian ṭihzahmi innsang kan din ding i, innsang ah kan fale te nauhak in an piang thar ding i, cule kum 13 14 an thlen tikah mitthli tla i camping i tun na lo khal ṭul lo ding i, kan ram ah Bawipa sunlawinak kan hmu deuhdeuh ding. Innsang a nuammi kan si ding. U le nau le nu cu tuizan i kan sim thei tawk si aw sila Pathian in thu kan simmi kan zate hrangah thluachuah in pek sak hram seh. Amen. Amen.